Reh aku bandu Tuhan, ngelakoken peratenNdu. Reh aku bandu Tuhan, ngelakoken peratenNdu. Alu megenggeng kutimai penapa Tuhan. IbegikenNa aku janah iperdiatekenNa perserkongku. IajarkenNa man bangku ende-enden si mbaru. E me ende-enden pujin man Tuhan. Reh aku bandu Tuhan, ngelakoken peratenNdu. Persembahen nggelehen dingen persembahen pangan la isurakenndu. Persembahen pengalemi dosa la ipindondu, tapi enggo iberekenndu pinggel man bangku, si banci megiken sorandu. E maka ningku ngaloi, "Enda reh aku." Reh aku bandu Tuhan, ngelakoken peratenNdu. I bas kitabNdu isuratken kerna aku, O Dibata, meriah ukurku ndalanken peratenNdu. PedahNdu nggeluh i bas pusuhku. Reh aku bandu Tuhan, ngelakoken peratenNdu. O Tuhan, i bas perpulungen bangsaNdu kuberitaken berita si mehuli kerna keselamaten si iberekenNdu. IetehNdu kap e, Tuhan, maka ia tergengken aku la ngerana kerna si e. Reh aku bandu Tuhan, ngelakoken peratenNdu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Kata enggo jadi manusia, janah ringan i tengah-tengahta. Kerina kalak si tek dingen ngaloken Kata e, iberekenNa hak jadi anak-anak Dibata. Alleluia, alleluia, alleluia. Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Johanes. Kemulian man baNdu, o Tuhan. Pepagina idah Johanes reh Jesus ndahi ia. E maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku asum ningku, 'Pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asa aku, sebab ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit.' Aku pe nai labo kutandai Ia, tapi guna petandaken Ia man kalak Israel, reh aku mperindiken Ia alu lau." Tole nina Johanes, "Aku pe nai labo kueteh ise Ia, tapi Dibata si nuruh aku mperindiken alu lau, ngataken man bangku nina, 'Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur janah ringan i bas sekalak manusia, Ia me si mperindiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari, bagi nderpati janah ringan i bas Ia. Kukataken man bandu maka Ia kap Anak Dibata." Turang ras teman senina, dosa erbahan hubungen manusia ndauh ras Tuhan. Seh pe dungna manusia erdauhna geluhna idur keselamaten si ijanjiken Tuhan. Dibata Bapa la mbera ersura erbahan si bage rupa, ras la ngarapken geluh si la erkedungen bas diri manusia si enggo itepaNa. E maka guna pepinter arapen muliana e, Dibata nuruh AnakNa ku doni enda. Penuruhen enda nuduhken bagi belinna ras muliana keleng Dibata Bapa kempak umat manusia. Jesus, AnakNa, enggo tubuh ku doni. Erkelangken Jesus janji Bapa kerna keselamaten si rasa lalap, nandangi kerina jelma si tek kempak Ia enggo ikuhi. Johanes Peridin reh pesikap dalan kerehen Jesus alu ngiahken kejeran. Si enda penting, sabap erkiteken kejeran nge manusia ngasup ngalo-ngalo kerehen Jesus si jadi Juru Selamat. Alu ukur si meciho ras bersih nge maka manusia ndatken kesempaten iselamatken Jesus. Ia e me Anak Dibata, enggo reh ras ringan i tengah-tengahta. Ia e me Anak Biri-biri Dibata, enggo ringan i tengah-tengahta. Erkiteken Ia, kita ngaloken peridin alu Kesah Si Badia. Erkiteken Ia, kita iangkat jadi anak-anak Dibata. Erkiteken Ia, kita daten pasu-pasu ras keselamaten. E maka mari dage sialo-alo kerehenNa alu dem keriahen ukur, janah mari dage sidengkehken soraNa ras pe ngikutken ajarenNa si katawari paksa pe ngiahken kita ku geluh kemulihen kempak Bapa ras iselamatken erkiteken Ia. Jesus me Anak Biri-biri Dibata si nasapken dosa doni. Sanga kitik denga, orang tua lalap ngiahken anak-anakna gelah ertoto tiap-tiap berngi. Biasana ertoto kira-kira jam 7 seh ku jam 8. Terus terang saja, tupung si e erkiteken kitik denga, katakenlah umur 4-5 tahun, anak kurang saber ertoto ras-ras si bage. Sabap enggo maret matana. Nggit maun itarikna tan nandena gelah minter lawes tunduh. Ape ka adi sangana toto rosario petempa toto e ndekahsa kal. Tapi nandangi SD, ape ka nandangi ngaloken komuni si pemena, iajari ertoto pertoton si gedang wari. Megati ka pe bapa ntah nande mindo gelah anakna maba pertoton. Manjar-anjar arah e, tambah warina, tambah dekahna, reh iangkaina, seh pe ku ngkelengi toto-toto gereja, bage pe toto rosario. Guna ngantusi sada-sada rusia iperluken sada masa. E me si nikataken Johanes Peridin arah Berita Si Meriah wari si sendah, "Aku pe nai la kutandai ia." Janah Johanes Peridin mulihi kata e tupung nehken kesaksin kerna Jesus. "Aku pe nai labo kueteh ise ia, tapi Dibata si nuruh aku mperidiken ia alu lau." Isampati Kesah Si Badia, Johanes ngidah ras nandai Jesus seh dungna banci katakenna, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda." Gelah seh kita ku ngantusi kinitekenta, kesemalen-kesemalen gereja, ras kerina pengajaren-pengajaren kerna kiniteken, maka iperluken waktu si ndekah. Tapi labo sitimai bage-bage saja. Kita harus nalangi diri ras mbue erlajar, ngoge, latihen, ndalinkenca, seh ngayak dung amin gia erpala-pala. Kalak si nandai Dibata nggeluhken geluhna i bas kebenaren. Enda me isi berita ogen si pemena. Alu mata kiniteken, kita pe enggo ngidah Jesus. Ia me si ngarak-ngarak kita ras peteguh perdalanen geluhta seh genduari enda. Nggit maun kita kurang mere kesaksin kerna diriNa, si banci erkiteken kita lebih mendiate ku dirinta jine, gengsi ras kepentingen-kepentingenta. Tanggung jawab tep-tep kalak Kristen e me mere kesaksin kerna Kristus. Ras tanggung jawab e me dahin si la banci lang idalinken. Amin. Mari kita rende alu meriah ukurta, ersada min kita muji-muji Tuhan Dibata. Tandana kita ngataken bujur man Jesus e, si nebusi kita. Puji, puji, haleluya. Puji, puji, haleluya. Puji, puji, haleluya. Mulia man Dibata. Tuhan ngena ateNa man si meteruk ukur, ciga kal ateNa ngenen dosa manusia. Si pindoken penga